Bon bini, bon bini den e di dos edishon di Rise Up. Nos te atrobe ku un programa yená ku kosnan bon spesial pa e hubentut. Nos ta bai papia over di disiplina, dedikashon, pero tambe e desaroyonan di inteligensia artifisial, AI. Tambe kon pa bo deal ku ansiedat i miedu, tambe kreatividat, krea bo mes brand, ta kreativo, espasio pa bo usa bo talento pa bo por dal stapnan den bida. Pues, keda ku nos awe, un programa yená ku kosnan bon. Nos ta ranka sali ku Sammy Martin ku ta bai papia ku nos tokante disiplina, hasi sakrifisio pa bo por desaroyá den bo karera musikal. Let's go! Invitado special, Semi Martin, con ta? Con ta cu bo? Yes Bertie, ta un placer pa mi por ta den bo programa, den bo show. Na un locacion tambe masha bunita mes, hopi biento, hopi fresh, dus contento. Sí. Con ta, con ta cu Semi? Mi ta bon, mi ta super bon, bezig cu Mi partinan di muziek, bezig ku mi programa di radio, bezig ta duna les di baile tur siman, ratu ratu na skol, dus si, aktivamente bezig. Awor kiko ta kiko ta e kosnan ku ta buta ku bo por bisa ku ta bayendo bon ku Semi? Menshoná mi tres kos ku pa bo ta esensial ku ta buta ku Semi ta bon. Ok, por ehèmpel mi parti di kantamentu ta bayendo bon, dus sakando piesa, resientemente kaba saka kantika nobo tambe, dus esei ta bayendo bon. Dos, mi programa di radio, bayendo tremendo. Anto di tres, mi mes gewoon komo persona, ke mi ta, laga nos bisa, mi ta sinti mi bon, di paden, di pafó, manteniendo mi mes, train, gym, dus tur esei ta laga ke ta bayendo bon. E pone ta buta bo sinti bo bon, e trainmento. Super bon, si, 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 si. Kiko por buta bo sinti bo menos? Ya, por ta, eh, no mi pensa, menos. Un koko por laga bo sinti bo down of style manera gewoon fada, desha. Por ta, por ta si por ehempel bo tabata tin un un idea of algo ku bo kier traha riba dje, anto semper bai por ta ora bo ta bezig kuné por tin setbacks. Dus por ta kosnan ku no kana manera bo ta desea, pero all by all si mi pensa mi mes komo persona mi tin wende ku hopi ku ta sigui wak mas aleu. Ke men si tin e setback awor aki mi ta pensa ah no, nos ta wak un manera ku nos ta resolve, nos ta sigui di un otro forma. Bo tin bo tin un ehempel spesifiko di un de setback nan igual mi? Na mi pensa, mi ta kòrda ora mi mester a organisá mi Mother's Day brunch concert, pa mi manera un challenge den sentido ku Mi no tabata sa ki reakshon lo mi bai haña, pasobra mi ta pensa, ok, mi ta bai organisá henter un konsert aki na Boneiru, hendenan lo bini òf no? Dus mi ta kòrda den, por ehèmpel, den komienso, ora mi a kabi anunsiá den e un siman òf dos siman di e konsert, pa mi pensamentu mi tabata manera, oh wow, ainda mi no haña tantu tantu benta di karchi òf reakshon, dus mi a kuminsá manera pensa manera, e e, mihó mi no a organisá e kos aki, mi no, mihó mi no a bai hasi el, ayayay, ta mi den un dolor di kabes. Sí, e duda kuminsá kripen ku al final ora e ora mi a duna e kos su tempu, tres siman promé ku e show, sold out. Dus e ta kon kosnan ku chikitu chikitu ku ora bo ta bezig por tin un mini setback òf bo ta pensa e e no, mihó mi no hasi koke, mihó mi no a investir den esaki òf bo sa? Dus kosnan ku por sosodé. Bo sa ña bo ke koe mò bia bo misora bo tin presentashonnan grandi asina e foku Tòg promé ku e presentashon e duda ta bin manera e ke manda mi bai hasi kòke Sí, mi ta kòrda por ehèmpel bo tin presentashon manera aña pasá mi a presentá na Caribbean Splash na Kòrsou. Tabata un konsierto hopi hopi grandi, bo tin Alison Hinds, Beenie Man, Rema, yen artista. Anto mi ta kòrda pa yega e proseso ei tin un preparashon grandi su tras. Dus bo tin hopi hende ku ta train tur dia di nobo. Anto tin par di bes segun ku nos ta train, nos ta sinti ku e kosnan no ta kanando. Ke men por ehèmpel, bo ta dependé di un tim ku tin por ta kuater, sinku hende ku tin ku presentá. Por ta un hende no ta bisa ta kapta kon nan manera mester ta òf bo tin ku stel paña, kose paña. Por ta e kosementu no no a kaba na tempu manera bo ke. Por ta dia di e show tambe a sosodé ku nos no por haña chèns di soundcheck, anto ta importante pa artista bo mester hasi bo soundcheck, kontrolá si tur kos ta oké. Nos no por a hasi esei. Ke men. Tin tin su challengesnan semper bai ora bo tin kos na un un magnitud Grandi vooral. Dus semper tin esei, pero manera mi mira di mi mes ku semper bai e setback ku bini nos ta solushon'é souiso. Ke mi no ta bai kai den panic pasobra mi sa ku al final e kos ta wòrdu resolvé. Net mi ta puntra bo kon bo ta deal ku e kos, bo ta meditá, bo ta kon bo ta kon bo ta tene bo mente trankil bou di tur e pressure ei? Sí, pasobra vooral den konsiertonan òf eventonan grandi hopi kos mi mes ta esun ku ta regel hasi hopi kos. Anto dor ku bo mester kantante, bo mester bo mes ta kanta, bo mes ta baila, bo mes ta regel, bo mes ta handle ku ku tur aspekto djafó. Bo mes ke wak diseño dje paña, bo mes ke ke handle ku kon e grupo ta train. Anto mi ta un persona ku si mi ta den stress mi ta net juist bira hopi ketu. Dus mi ta bira hopi reserva. Anto mi ta kòrda e team por a mak mi esei ora nos a bai Kòrsou ku den mi momentunan ku di preparashon pa e dia ami no ke sali, mi no ke hasi hopi kos, bo no ta bai haña mi ta kòmbersá hopi pasobra mi ta ègt den mi mes ku mi mes pa E e e cosa aki ta getting to me, anto mi tin un wak un manera tambe pa mi no mi no ke como ta bisa? Bo no ke explota. Bo ke bo ke keda tog calm paso no ta niun hende rond di bo su falta dus bo ke keda tog mantene aden. Dus mi ta prefera keda ketu, hala atras, hala for di tur hende pa mi mes soluciona e cos mi mes cu mi mes, anto despues seri nos por sigui. Sea mi bai yega explota, bai yega explota yega un punto cu bo pasa den algo cu echt bo a Farda anto gewoon bam! Explotá explotá mm no mi tin un hende ku si un kos iritá mi òf kansá mi laga nos bisa por ta un kos no a bai manera bo ke mi ta gewoon bisa e kos si por ehèmpel dus si mi ta trahando ku hende e kos no a bai manera mi ta deseá bo ta bisa e hende si ke men bòt uit pero no grita no no por ta si ami mes ku mi mes ta na kas por ta einan bo ta nervio pero nit eens ègt grita grita bo ta bo ta Bo ta saka bo frustrashon, bo ta kombersá, por ehèmpel mi tin mi mama ku mi ta hopi close kuné, dus semper bai kuné mi ta kompartí e e kos aki a kansa mi, ku mi nos ta prate uit asina, pero no ku nan pensa mama grita, no, mi ta grita no. Ki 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 dia tabata e la ki dia tabata e lastu bia ku bo yora? Yora? E e Yora? Nan pensa, luna pasá por ta, pero yora di no, no di tristesa, di por ta di emoshon pa proud òf proud ku un kos a bai. Dus si mi por kòrda bèk, no pa kos ku ta ègt down te ku ainda si no, no, no. Ke men por ta kosnan ku mi a hasi, mi ta kòrda e concert mes di dia di mama, mi ta mira, oh my God, nos a ègt organisá algu grandi asina nos mes ku nos mes. Anto el a kana, ta tin hopi setbacks tambe, pero ba hasi el, anto por tabata emoshoná dus asina. Ok, dus algu asina i por los e emoshonnan serka bo. Sí, ta algu hopi hopi tristu mester pasa òf un pèrdida grandi ku bo ta bisa, ah, mi ta ègt bai sinta yora. Pero pa heartbreak eseinan sí no fásil. Heartbreak? No, pasobra mi no ta den fase di un heartbreak. Mi ta ègt gefocus riba mi kosnan. Dus mi no ta den e fase ei pa basta tempu. Nè mi debe un trabu, sè mi bo love life kon e koita si eruit? E te bo ta actief, bo ta dating, kon kon e koita? No, pa bisa bo hopi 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 honesto, no. Mi a ripara ku ora mi ta ègt di focus riba mi mes anto no invest den esei, mi kosnan ta gana muchu mas mihó. Tin hende ku mester di wende den nan banda pa nan progresá, ami a ripara ku eigenlik ora mi ta ègt di focus riba mi kosnan, eur mi kosnan ta gana mas mihó. Anto si mi pensa, si mi wak mi mes i kompará ku ora mi ta siendo den un periodo ku mi ta ku un hende òf no, eigenlik si mi ta honesto, Ora mi mira ku mi ta mi so bezig, mi ta mi ta bayendo hopi mas mihó. Pero bo no ta. Kada ken ku nan kos. Sea, bo no bo no ta bo no ta sinti falta di kompartí bo bisa bo bo dia òf bo bo eksperenshanan ku un hende? Bo sa kon mi mi sa ku bo mama ta bo mama ta hopi close ku bo, bo menshoné awor ei. Si, Pero tòg bo sa kon sali un pareha òf amigu òf so. Si, bo sa e parti lo bo sinti su falta si bo sa ku bo tin algu ful bon. Pero si mi pensa riba dje ku si bo no tin algu ful ful bon den bo banda, no mi no. Kiko ta ful bon pa abo pa siempre? Un hende ku tin ke ben bon komunikashon, transparente, un hende ku ta bisa e kos manera e ta. Dus mi mi pa mi ta hopi importante un hende ku ta papia kos nan manera e ta. Dus si bo a bisa A ta A, si bo a bisa B ta B. Bo bisa A anto despues ta resulta ta Z. Of bo bisa B despues ta resulta ku ta G. Dus esei pa ami ta hopi importante anto no ta ya no ta tur hende ta hende ku ta straight to the point. Ami ta un hende mi gusta papia kosnan honesto whatever it is mi gusta bisa kosnan manera e ta pa nos tur dos sa unda nos ta. Dus ya. Kon un siman di Sammy Martin ta sita eruit? Di djaluna te ku djadumingu. Djaluna, ke mi tin mi radio programa di djaluna pa djabierne tur mainta, dus di nuebe or pa diesdos or. Mi tin tambe den siman, por ehempel, mi sa hasi promo, ke mi sa traha ku algun empresa pa hasi video di propaganda, por ehempel. Bo tin un koiman tambe ku ta un esnan mas grandi ku mi ta bezig kuné konstantemente, sorry. Bo tin tambe ku mi ta duna les di baile un bia pa siman tambe. Despues di radio mi tin performances na na hotel, dus como entertainer mi so. Mi ta set up mi speaker, perform pa restaurant of cu turista vooral. Anto mi tin eigenlijk hopi bia e ta e ta varia. Den sentido mi gusta esey cu randomly un hende por app mi of yama mi awe ah Sammy nos mester pa bo canta of haci tal tal cos na tal event. Anto bo ta bo ta bay haciele tambe. Dus esey tambe mi ta gusta. Y tambe mi tin e parti di mi gym, mi trainmento, mi ta inke den otro tur bia. Den e siman. Dus djaluna pa djabierne. Ya, interview ke men por ta si bo laatste mi hasi MC tambe pa ora Miss Universe a bin Boneiru. Dus kosnan ta pasa spontaneamente. Dus ki ora ku ta wende por app bisa, ah, nos mester di bo pa kiko ta, bo ta bai hasiel. Pero bo siman ta full yená ku sea ta bo programa òf Kantamentu, show, Sí, etc. Kantamentu ta vast tur siman, Tur tur siman. siman tin performance, souiso no ta pasa un siman ku mi no ta kanta. Les di baile tambe tur siman souiso tin tambe, pasobra mi ta traha ku grupo di mucha di ocho pa diesun aña. Pa kolmo nos ta yegando na e parti final di e aña ku nan tin ku bai hasi nan grand show. Dus aparte di hasi mi promos, mi radio, mi kantamentu, bo tin e tempu ku bo ta hinka pa traha koreografia tambe pa e klas ku mi ta duna les. Ok. Yes. Sea mi, mi ta menshoná bo kuater palabra, anto abo tin mag di kis e palabra ku ta resoná mas ku bo. E promé ta maskarada, e di dos ta zweef, e di tres ta disfrutá, e di kuater ta kas. Maskarada, zweef, disfrutá, anto ku kas. Kua di nan, kua di nan lo bo kis? Pa bisa honesta pa ami mi tin ku bisa kas paso mi ta mi ta un hende enton mi amistadnan tambe sa esaki si mi no ta bezig ku algo mi ta gewoon den mi kamer sera na kas ke men traha kas traha kas sali kas ke men bai traha kas ke men pa mi ta mi ta mi momento pa mi bai relax pasobra dor ku mi tin trabounan ku semper bai bo tin di haber ku hende radio tambe sea ku bo ta sinta ahi den na boso pero bo tin interactions ku hende kanta tambe bo bo tin ku entertain hende dus e ta saka ora bo ta ku hende bezig hopi e ta saka hopi energia di bo ma ripara si mi tin ku kompara por ehempel no pa nada pero djis menshona por ehempel Ora mi tabata hasiendo mi estudio, ku mi a kore stage por ehempel, bo ta traha den kantor di mainta pa atardi. Si mi tin ku kompará tin par di bia ora mi a traha di mainta pa atardi, anto ora mi bai un performance di dos ora ku bo tin ku entertain hende, mi ta sinti mi hopi mas kansá ora mi a kabi entertain e dos ora nei ku ora mi a traha di mainta pa atardi. Dus e ta chupa for di bo. Dus semper bai ora mi no tin nada di hasi, na kas. Dus vast kas. Awor ku bo ta na kas hopi asina ei, mi ta mi por magina mi ku un un kren sosial di amistad sosial ta bira difisil. Ken ta esnan ku bo ta pull up kuné mas tantu eigentlik? Mi kren di amistad e no ta hopi grandi pasobra mi tin un hende ku pa mi ta konta e kalidat ku bo tin ku e hende en bes di un kantidat. Anto mi tin un hende si mi wak e bo mi ta hasi un trabou ku ta di afó, ke men ku bo ta deal ku hopi hende, pero ami komo persona mes si mi tin ku pensá mi ta basta introvert, ke men den style di open ku hende òf papia ku hende mi ta tòg bèl basta reservá. Anto mi tin laga nos bisa un kuater vaste amiga ku bo ta bisa ègt amiga amiga ku nan mi ta papia regularmente tur dia, dus òf yama, nos ta kòmbersá konta otro kos, dus e e e kren di ègt ku bo ta konfia papia kuné mas dip ta ta hopi chikitu si si si. Komo mama su ròl ta, ki ki ròl bo mama tin den bo bida eigenlijk? E ta un hende ku ta hopi supportive, dus semper bai whatever ku mi tin gande, e tei, e tei kasi tur ora, hopi mes tambe. Dus den kiko ta ku hasi e ta e ta ready mesora pa yuda mi. Dus kiko ku ta ku tin mesora e tei, entonces ei tambe ta algo ku ta yuda push un persona pa bo pa bo por bai dilanti. Ke men si bo support system, bo foundation ta. Ta on i bon. Mi tin mi tata tambe ku ta un hende tambe super supportive ku whatever. Mi ta kòrda for di chikitu ku mi tin kiko ta ku mi ke hasi, mi ta yega kas papia hopi open ku nan tur dos. Dus nan for di chikitu ta hendenan ku nan no ta bo ta sinti bo limitá ku bo no por bisa nan nada. Ke mi mayornan tabata hopi abrí pa papia di whatever. Enton si mi no ta di akuerdo ku algu nan tanto duna mi e libertat pa bisa, ah no, pero mi no ta di akuerdo ku esaki òf mi no ta gusta esaki. Dus esei si ta un di e maneranan ku si mi pensa bèk mi a ègt gusta di Zowel mi mama i mi tata. Sí. Dus Awo. duna mi e libertat pa ekspresá. Kon importante abo ta pensa, foral pa e por ta e mucha muhénan mas yòn ku ta look up na bo, kon importante e presensia i support di mayornan den un hóben su karera ta? E ta e ta tur kos. E ta nifiká tur tur kos, pasobra si na kas mes bo no tin e support, laga nos bisa ta kon bo ta verwagt den hende otro kaminda. Anto mi ta kere e foundation di tin tur dos ta laga ku komo hende Bo no ta laga preshon di mundu get na bo. Dus si mi pensa bek na mi mes, mi tabata un persona ku for di na yòn òf teenager, mi ta hopi strak riba kiko mi ta hasi i no hasi. Ke men peer pressure ku hende rònt di mi no por a influensha mi nunka pa laga mi hasi whatever ku ami mes no ta feel ku mi ke hasi. Anto dor ku mi ta kere e fundashon di mayor ta laga ku bo ta hopi mas sigur den, no esaki mi ke, esaki mi ke. Esaki mi ta para p'e, mi no ta join tur hende pasobra nan ta bai B of mi no ta join tur hende pasobra nan ta bai A, no, ami ta hasi loke ami ke hasi. Dus esei ta semper ta un manera ku mi a funshoná. Mi tin un algu ku mi mustra bo aki. Mi a kombersá ku bo mama un ratu. Ah, ok. Anto. Aha. Komo yu muhé, mi Mi tin mag di bisa ku mi sa hopi teror pa mayornan awor aki, pero mi tin ku bisa ku mi tabatin hopi suerte pasobra ku semi komo tiner mi mes tabata su dosente pa kuater sinku aña na skol. Anto mi ta mira den klas, bo ta mira kon muchanan di su edat den klas ta traha plan pa bai fiesta, pa bai unda, pa bai unda. Anto ami ta tene mi kurason pasobra mi ta warda ta ki ora e pregunta ta bin pa e tambe bai fiesta. So ya, di mes komo mayor, sabiendo e moveshonnan un tiner pa bai fiesta. Pero nunka el a pidi pa bai fiesta di anochi, nunka el a wòri ku e e moveshonnan di anochi, kosnan ku tabata haya grita, bai seka amiga, nan ta balia saka koreografia, wak pelikula, kosnan ègt ku mucha tabata hasi tiner. Anto p'esei mi ta bisa p'e banda ei mi tabatin hopi suerte ku e no tabata un tipo di mucha asina, pasobra hopi hende ta pensa, ah bo ta yefrou skol, ah bo ta stroba bo yu di hasi e kos, bo ke p'e hasi kiko. Pero sin gaña, e mes no tabata gusta. Un kos ku mi ta hopi orguyoso di dje ku e ta un kantante o artista pero e no ta bebe. Tur hende ta keda straño, e no ta bebe alkohòl. E no ta mucha ku tabata sa. Mi ta tin ku preokupá pasobra mi sa ku e no ta sali anochi, e ta wòri ku fiesta. E gusta drumi hopi, e gusta drumi hopi. Anto mi mi no sa te kole una sa ku e gusta kome, si gusta kome. Ke men bo ta mir'el den gym tur dia pero. E restaurant esei si bo por bo por hañ'é masha fácil di dje. Hopi bia ta bisa mi, Mama, no stress, no stress, pasobra hopi bia ora tin algu ta sey mi ba kòrda ku e kiko, sey mi ba e e mama mas si e kaba, mama no stress, mama no worry, kiko, ke men tin bia e ta rabia e ta bisa mi, no, no bisa nada, no, no, mas si e kaba, ke men e konfliktonan ta bin, e clashnan ta bin mas ta bia asi, e ta. E tin kontakto ku hopi hende, pero e no tin, e no ta un hende ku ta sera amistat fásil, será ku hende. Ke men su amistatnan hopi seka ta, nos por konta nan riba dede. Ya, si bo tin ñetu semper ta wèlkòm, pero ya ta ta dependé di e yu kiko e ke. Pasobra e yu tin un otro meta awor aki ku no ta ñetu mi ta kere, pero tur ñetu ta wèlkòm si. Tin, e ta kuminsá sali bisa ku e tin sierto metanan ku e ke logra promé, anto ya. Nos ta wak, pasobra al final ta e tin ku keda lidia ku lo ku e yu, al final so e welanan ta great pa nan primi e yu manda e kas bek despues, pero al final ta e mester ke of mester tin e tempu of pa por dedica na un yu, e kere esei ta keda den su man por aki. Hende hòmber ku hende muhé tur ta wak e kosnan di otro manera ke men di un mama semper ta wak di base di un mama anto e tata di mes ta wak di e parti di un hende hòmber ku ta nabo un otro tipo di konseho ku por ta e hende muhé lo a duna. Ke men mi ta kere e ta hopi importante ku bo por komuniká ku nan tur dos. So hopi hende ta bisa mi, ey, tur ora bo ta ke yu, pero segun nan ku mi ta kontrolá e yu pa niun hende no wak e, pero no ta esei ta e kaso. E mes ta gusta pa mi ta ei na promé lugá. Anto ya, awor aki, ora ke ta kanta o presentá, pa mi esei ta mi dibertishon. Ke men pa ami ta sigui bai te tur e soñonan ku e ke realisá, bai pa nan. Ah, hopi leuk. Dus ayera ora el a bisa mi ta koe skol e ta bai tur di make-up mi di warda. Mi di ok, lo ta un koe skol pero hopi ta mira ta kiko ta ta. Sí toch. Kiko, kiko, kita bo pensamentu riba lokual ku bo mama El a bisa. Sí, tur loke el a bisa ta ta bèrdat. Dus, sí, e e konosé mi mihó ku tur hende, dus e sa bèrdat. Sí. Dus, sí. Ki bo mama ta nifiká pa bo eigenlijk? Lòs di, bo sa mama ku mama ku yu, gewoon kiko si bo tin ku nombra e nifikashon di e relashon, e band di abo ku bo mama? Un amiga ke men mi ta kere nos tin un band no no conventional di mama ku yu paso dor ku mi ta konta tur kos ma letterlijk di laster whatever kos ku tin e sa dus e no tabata un mama ku nunka a limita mi na modo di bisa ku mi ta sinti mi eh mi tin ku bai konta un hende riba kaya kos paso na kas mi no tin e vrijheid pa papia anto e hecho ku mi ta sinti mi asina open por papia na kas ta evita hopi kos ke men Tur bo bo trankilidat bo tin e na kas, bo konfiansa bo tin e na kas, bo komunikashon tambe bo tin e na kas. Dus mi ta kere si mi pensa palabra ta un un amiga, un sosten, anto un libertat tambe, pasobra hopi hende tin pariba ta hoben ta relashoná mayor ku. Kon ta bisa por ta streng of ku bo ta limita bo no mag hasi algu anto si mi por pensa letterlijk mi mama ta net kontrali dus e mi ta kòrda na yòn manera el a bisa e ta bisa mi manera ok bon ke bai sali bon ke bai un fiesta bon ke bai hasi un kos bo sa of bo ke dal un kos bebe aña nobo ta bon ke dal un alkohòl ami mi no mama mi no ke no mi no ke e kuné e ta net otro dus mi no ta mi no ta mira un vibe van ah mayor ku tin mi wanta no. Ke men asina. Te kora perdí a sali e e promé piesa na papiamentu lokal ever ku a yega sali number un riba nan lista kual tambe ta un kos ku mi ta hopi proud di dje. Mi Hit FM ku radio ku ta drai kantikanan hulandes i ingles anto tabata grei ku perdí a ke men a gust'é asina tantu ku e ta drai einan regular. Anto si manera bo a menshoná dus tin un par di hopi bon kolaborashon ku hopi hende ku mi a traha kuné. Mi ta kere un di esnan ku resientemente ku mi tabata mas proud sigur di dje tabata aña pasá fin di aña ku El Chaval de la Bachata. Pasobra si mi wak e ta un artista asina grandi internashonal dus mi haña great ku mi por a presentá duo kuné den su propio konsierto. Dus tin hopi hende ku nos ta tin great samenwerking kuné anto e no ta e no ta pa por nada. Bo ta mira ku ora bo ègt keda push hopi. Tiki tiki mas hende ta mir'ele, anto mas hende ta bai traha ku bo, anto ya, si, mi ta hopi proud di tur eseinan. Si, pasobra ku nos wak ban bisa bo trayektoria, mi mes ta bai wak algun kos bieu di bo kompará nan ku awor aki. Bo ta mira kon un liña den bo den bo karera anto ku ta krese, ku ta subi. Anto di lokual ku bo ta mustra nos tambe riba media sosial, mas i mas bo ta profeshonalisá. Anto Kon kon bo ta hasié ku tur e kosnan ku bo a kabi bisa mi ku bo tin durante di siman, bo trabou, bo lèsnan ku bo ta duna? Aha, aha. Sí, mi ta kere hopi bia ora mi tin kualke un performance òf algu mi ta gusta graba, sea un hende grab'el e pa mi, anto pa mi haña e e video, anto pa ami bai sinta wak e bèk, anto mi ta ègt bai sinta wak e kosnan ei ke men kasi semper. Analisá bo performance. Sí, ke men mi ta ègt bai sinta wak. Mi ta sinta skucha kon m'a kanta, anto tende ègt e kamindanan ku mi ta bini, no, aki nan mi mester a kanta otro tono òf mihó. Dus mi tin un hende ku ta hopi, nan bisa autokritisch. Dus mi gusta ègt bai wak bèk, oke, kiko m'a hasi, kiko mi tin ku hasi mihó otro bia. No ta semper tur performance ta bai bon, esei ta souiso, pero bo ta purba tòg wèl ta un tiki mihó ku e lastu bia ku bo hasi el'e. Dus esei ta, mi ta kere pa ami esei ta ègt algu ku mi ta gusta hasi. Awor, dikon bo ta hasi tur e kosnan ku bo ta hasi aki? Paso mi tin un picture mas aleu no, ke men komo hende mi ta kere den bida nos tur ta strive pa bira miho. Dus bo no ke keda mesun kaminda ku bo ta of bo ke bo no ke bai atras. Bo ke bo ke mehora bo mes tur dia. Anto pa mehora bo tin ku ta kritis riba bo mes, bo tin ku self reflect, bo tin ku wak bek anto tuma tips, ta open ku pa feedback tambe. Dus mi ta gusta puntra dus mi amistadesnan. Sea por ehempel mi tin un David Martinez ku semper bai ta graba mi clipnan, hopi bia sea mi ta manda kantika p'e puntra e, ey ki bo ta haña di e kantika ki? Bo ta haña ta bale la pena pa mi bai graba esaki? Mi ta manda pa Joey Veritas ku ta mi choreographer ku ta na Bali awor aki por ehempel, ok what do you think of this? Do you think what should I fix? Ke men mi ta ègt open si pa hende duna mi feedback na kiko mi por mehora tambe, si. Pero bo a bisa henter e parti di performance, kantamentu, Show, músika, kon bin bo ta hasiendo esaki? Paso for di chikitu, kuminsando ku mi tres, kuater aña mi tabata den kor, ke men tur siman mi tabata kanta, perform den kor di Jefrouw Jeta, e tabata kor Flornan di Futuro, mi ta kòrda. Anto tambe mi tabata den lès di baile, dus na dansschool kaminda mi ta duna lès aworakí. For di mi tres aña malanta ta bai ballet, jazz, modern les. Dus mi a cuminsa for di chikitu eigenlijk cu mi mayornan hinca mi den. Anto mi tin cu bisa mi tin un oma tambe y famianan cu ta echt den muziek. Ke men mi oma tabata tin su propio grupo di baile, mi oma tabata canta, mi tata ta un hende cu ta skibidor di poesia, poema y e ta un artista dus e ta pinta. Dus malanta den hendenan ku ta de, si, kreativo. Enton mi ta kere outomaticamente sea ku bo ke òf no, bo ta kai den dje. Bo ta kai den dje. Ki lo bo por konsehá òf bisa foral e mucha muhé na e fonan? Bo mester sa e tempu dje wak bo ta mira Hopi kos gande, hopi kos going on. Hopi kos den kaya. Bo komprende? Ki bo por konsehá nan? Abo no ta un mucha muhé di eyfo den kaya, pero kiko ta e benefisionan ku bo por bisa nan ku bo ta haña ku bo ora ku bo no ta den e kaya pero ku bo pake kosnan andi e forma ku abo ta pake andi. Mi ta kere tin ku kuminsá bisa un promesa mi ta mira hopi hoben ta wòrdu influenshá hopi fásil dus bo ta tin un hobennan ku ta gusta vòg sea sierto tipo di artistanan ku ta hasi sierto kos ku eigentlik tur artista asina mas grandi for di bo anto nan ke bira manera nan òf nan ta mira tal i tal amiga a hasi tal moveshon nan ke bira meskos ku nan e kos ku ta kuminsá promé ta Focus of pensa ki kon ami ta komo hende, kiko mi ke, kiko mi ke logra den mi bida. Ke men focus riba bo mes i sabi tambe ku loke bo bai volg hasi di otro, nan stap no ta bo stap. Ke men no pasobra bo amiga of bo bro a hasi algu bo tin ku bai hasi meskos kuné, pasobra por ta kuné el a work out, pero por ta bo bai hasi mesun kos e ta bai ful robes pa bo. Dus mi ta kere ku hobennan mester ta hopi mas sigur di nan mes. Ke men. Ta bo mes, no no sinti ku bo tin ku bai volg un grupito pa bo hort erbij. Paso hort erbij no ta nifiká nada. Mi ta kere e bunitesa ta den bo bo di ta úniko. Esei ta e bunitesa den bida. Pa di ta úniko. Sí, ke men ku bo ta meskos ku tur hende kita hasi abo spesial? Nada. Dus mi ta kere focus ègt riba bo mes, kiko bo ke hasi, anto pensa riba bo futuro tambe. Paso bo bai volg tras di nan, laga nos bisa, nan tur a kai será, bo tambe a kai será ku nan. Awor kiko awor? Nan moda di bisa. Dus ègt focus riba bo mes, bai tras di loke bo ke, no tene miedu di ta diferente, no tene miedu di critica, hende por bisa bo shen bia, no e kos ku bo ta bezig kuné no ta bon òf bo no ta bai bira nada, ai un dia ora bo sigui push e ta bira algu. Ke men e kos ku mi a mira tambe ta, ora bo tin hende ku ta kere den bo mes, shen hende por keda sin kere den bo, pero as long as abo ta kere, bo ta yega souiso. Danki Sammy, masteron. Yes. Thank you. Yes. Ba parece bai cu mi soledad No me vea como sinti Kita amor di berdad Ma bringue pero ta mucho laat Awo mi ke bo ta di mi Y di niun hende mas Recuerdonan ta persigui mi Keriendo ahinda cu lo bo por ta di mi Realidad ta bolbe kinipí mi Lanta mi fo'i dje soño un bia mas Paso masha tempo nada no ta meskos Nan stubia bo kurason tabata den dos P'esei mi ta purba hala mas leu fo'i bo Pero ta dificil pa yama bo ayo Iba paresé bai ku mi soledad Ta prome bia ku m'a sinti ki ta amor di berdad M'a bring'é pero ta muchu lat Awor mi ke bo ta di mi i di niun hende mas. mi mas di bo amor puro. Mustra mi ku ami ku bo ta uno, pa mi keda huntu ku bo. Tene mi duro, duna mi mas di bo amor puro. Mustra mi ku ami ku bo ta uno, pa mi keda huntu ku bo. Paso si ta amor, mi ke peda ku bo i niun otro. Sí, me no, baby. Sí, oh, me no, yeah. Paso si ta amor, mi ke peda ku bo i niun otro. Paso si ta amor, mi ke peda ku bo i niun otro. Paso si ta amor, mi ke peda ku bo i niun otro, baby. Tin bia den bida nos ta haña nos ku diferente challengenan ku por duna nos miedu, ku por hasi nos nervioso, ku por hasi nos ansioso, duna nos ansiedat, manera nan ta bisa anxiety. Kon pa deal ku esakinan? Tirsa ta bai duna nos diferente tips. Ban check it! Emotieregulatie, dus e regulashon di bo emoshonnan, ta un, ja, problematiek of algu ku hopi hoben ta deal kuné awoki. Paso, ja, ora mi bisa regulá bo emoshonnan, ta tres kos importante eigentlik. Bo tin ku sa kua emoshon bo ta sintiendo, ke men di ku ta tristu en bes di rabia, anto en bes di, ja, bai full rabia, full full rabia ke men di kuminsá tira, benta kos. Tambe manera ya aunke ku bo tin mag di ta rabiá, esei no signifiká ku bo tin ku reakshoná asina. Dus chèk wak si emoshon ku bo ta sinti ta bèrdat kuadra i tambe e reakshon ku bo ta duna si esei ta un mate apropiá. Miedu, anxiety, pero den e forma ku e ta biniendo dilanti awoki ta ègt anxiety na un manera ku ta stroba bo, ku e ta eigenlijk bo miedu ta asina haltu ku e ta stroba bo di dal e stap pa do mee den kompetensia, dal un stap pa durf di traha e toets. Ke men di anxiety den e forma ku hende ta ègt tin papiando di dje awoki, vooral por ehempel social anxiety ta stroba bo di bai den grupo òf sali bai pafó, vooral hopi hende despues di corona nan ta sinti esei. Pero anxiety, dus manera tur e otro emoshonnan, tambe eigenlijk tin su meta. Dus inderdaad ta tin un tempu ku pa bo ta den hende tabata difísil i tabata gevaarlijk, awoki e ta oké bèk. Pero nos kurpa tin ku adjust i abo tambe mester wak kon bo ta deal ku emoshon angst. E no mester kontrolá bo. Sí, dus e buki aki ta un símbolo pa angst, anxiety, miedu. Ya, na e momentu ku mi tin e buki aki mi dilanti, anto ègt Asina ki ke men di ke ta tapa mi kara ku boso no por wak ami, ami no por wak boso. Uniko kos ku e ta den mi bista ta e buki. Dus si nos wak ku anxiety of ku miedu, si e ta ègt bo dilanti asina ki, bo focus fuli ta riba dje, riba dje, riba dje, riba dje. Por ta bo ta purba push'é, purba push'é tambe, pero bo mannan tambe ta kansa. Ke men di e emoshon ta ei, bo ta lag'é ègt den bo bista, pero tegelijkertijd e ta kansando bo kurpa. Loke nos tin ku purba di hasi ta baha e emoshon un tiki asin'aki. Dus e t'ei, mi tin miedu pa sierto kos, tin un par di kos ta hasi mi tristu, pero si mi djis hal'é un dies sentimeter abou den banda, mi tin bista riba kosnan nèchi tambe, kosnan bon tambe den bida. Anto esei tin bia te valkuil. Nos ta sinti emoshon tambe, vooral ku anxiety ku tristesa, nos ta lag'é asin'aki den nos bista. Esei so dia lanta òf bo lanta, dia habri, e emoshon, e emoshon, no mi tin miedu, no mi tin miedu, no mi no ta durf. Te eri bo ta pèrdè bista riba tur kos rondó di bo. Nos sa ku teknologia ta desaroyando i ta birando pilar fuerte den nos komunidat, na mundu kompletu, internashonalmente. Unda ku bo bira, bo ta mira social media, bo ta mira diferente appsnan ku nan ta kreando. Anto algu ku ta bin dilanti hopi ultimo tempu ta. AI, inteligensia artifisial, robòtnan ku nan mes ta hasi diferente kos, pero tambe manera nos konosé ChatGPT. Bo ta djis yena lokual ku bo ke, pregunta ku bo tin, e ta na bo kontesta. E ta bisa bo kiko bo tin ku hasi, kon pa bo approach diferente situashon. Wèl, awe Eldridge Curiel, the super teacher, ta bai splika nos tokante di e desaroyonan di AI. Let's go! Ke loke mi hente, ami ta Eldridge Curiel, un cybersecurity docent, system engineer, content creator anto un AI evangelist. Ora ami bisa ami ta un AI evangelist, ta gewoon ku ami gusta AI anto ami gusta siña di AI. Anto loke mi ta hasiendo ultimamente ta un mix di mi cybersecurity content ku tiki AI pa mantene bosnan ahead di tur e informacionnan cu ta sucediendo den mundo awendia. Lo primero que me llamó bastante la atencion ta cu TikTok lo bay cuminsa usa AI di manera cu tur e marcanan lo por usa AI pa crea content. Esaki ta un cos cu mi sawa, ami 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 ta sinti mi mes hopi bon di drenta riba TikTok anto wak content cu ta hecho totalmente di AI. Al menos, se parece bastante a una teoria que existe, the Death Internet Theory. E teoria aki ta bisa cu internet completo lo bay bira solamente di content generated by AI. Internet lo bay cambia di un informacion cu ta shared by humans na informacion cu ta shared by robots. Anto e tin dos vertiente. Di un banda e ta bon, e ta bon pa e marcanan cu ta cuminsando, cu no tin e cent pa paga un influencer, asina nan por promove su producto, pero tambe den otro banda bo ta bisa esaki ta bay bira un influx di hopi video creado con inteligencia artificial. Entonces, como tu puedes ver acá, nan ta echt AI influencer, locual bo usa simplemente un potret di bo producto, anto esaki ta bay mane promociona bo producto. Ami tin hopi opiniones mixtas sobre esaki, laga mi sa den bo comment ki bo lo pensa, pero ami no ta completamente feliz cu esaki. Si bosnan conoce OpenAI, si bo no sa, ami ta la bay laga bo sa waki, OpenAI ta e bedrijf locual a crea ChatGPT. ChatGPT ta e chat cu AI mas popular den mundo awe dia. OpenAI, locual ta e bedrijf cu a crea ChatGPT, a gana un contrato di 200 millones de dólares. Osea, 200 millones de dólares. Eso es mucho dinero. E purpose ta pa nan implementa inteligencia artificial, artificial intelligence, in the Department of Defense of the US. Koki, ami sa kiko lo bai pasa ku mundu. Konan ta birando masha straño mes. Estan invertiendo mucho dinero den AI, pero kiko ta bai pasa di berdad si nan logra implementa AI di manera korekta? Nan por bira, nan ta un power kap, pero esaki la bai duna nan mas poder ainda. Imagina bo mes, bosnan a wak kaba e robotsnan, e kachónan ku ta manera robots ku AI. Awor, imagina e kachónan aki anto bo ta duna nan un arma. Amen sa, señores, ami no sa kiko la bai pasa, pero un kos straño si. Den otro notisha, WhatsApp is officially getting ads. Caramba! Esaki si a cansa mi. Ami ta cansa di that internet theory, pero ami ta mas cansa ainda di tur e adsnan cu nos lo bay haña den nos telefon. E oficialmente nan a bisa cu nos lo bay wak advertisement den nos stories. Ke men, ami a kere por masha tempo cu WhatsApp tabata un comani mas personal, cu mi no tabata, mi no tabata haña tur e advertisement, well, esaki a caba. Nan mester buska manera di hasi sèn, anto nan nan ta bai hasi sèn ku nos, anto nan ta bisa, Wak, nos no ta bai usa bo informashon personal, nos no ta bai usa bo te bo numero di telefòn, pero nos ta bai usa e informashon ku lokual bo a laga den nos aplikashon. Ke men, Tòg nan ta bai usa nuestra informacion personal pa nan hasi targeted advertisement. Un koki, e koki, e koki a kansa mi, señores. Ami sa, ami sa bosnan, pero Ami ta kansa di tur e advertisement anto e manera ku nan ta usa mi data. Esei ta e kon. Pero, ya, si mi no ke pa nan usa mi data, den mondi mi mester bai biba anto. Mensen, nos a papia di AI. Tur hende ta kere ku AI ta simplemente un chatbot ku bo ta bai ai, bo ta bai papia. Awel, asina e tabata tres aña pasá. Pero kosnan a evolushoná bastante. Awaki no ta chatbot solamente ku nos tin, nos tin tambe agents. Awor bo puntra Eldridge, kiko ta agents anto? Agents ta simplemente un AI ku por hasi konan pa bo. Bo ta hasi un henter workflow, anto e AI ta hasi coding pa bo, e por hasi tasks pa bo, E por hasi yen ko lokual un humano tabata hasi anteriormente, pero awor bo por mand'é hasi. Ami ta hañ'é super, ami ta hañ'é fantastis eigenlijk, dikon bo por automatisá hopi proseso. Agents ta tambe e konan ku hendenan tin miedu di nan, ku nan ta bisa, okay, it's going to replace my job, it's going to do things, it's gonna get me fired. Esei ta bèrdat, hopi hende ta bai pèrdè su trabou danksai AI. Pero, si abo ta sabí, si abo ta un hende hopi sabí, anto bo bisa, Wak, bo sa kiko? Ami ta bai ride e wave. Ami lo rekomendá ku bo siña AI awoki, anto bo focus un tiki mas riba agents. Agents ta un concept ku bo tin ku siña den e era aki pa bo bira o bo tin e posibilidat den e work environment di futuro. Si bo ke haña sèn, si bo ke gana sèn ku AI, agents ta bo ko. Tin par di tools ku mi lo por rekomendá, un di nan ta N8N, esaki ta permití abo hasi diferente workflows, hasi diferente E notes ku lokual bo por wisa bo AI to volg pa e hasi un outcome. Well guys, asina nos ta bai kaba e video aki awe. Mi accent, por ta bo a tende mi accent, ami no ta papia papiamentu dje bon asina, pero mi ta purba mi best, mi a spera bo bo por comprende lokual mi a bisa. Anto nos ta mira otro volgende keer. Si bo gusta e video aki, bo sa kiko bo mester hasi, mi no mester bisa bo tòg? Subscribe, duna un like, anto nos ta mira otro volgende keer. Bo sa? Peace out. Cuantu di nos no ta lanta for di chikitu cu e talento y e pasion di haci algo, pero toch nos ta dicidi cu no, nos no ta bay sigui cu e carera ey den e direccion ey, paso docentenan na scol ta bisa nos cu ey bo no por bay gana cen ke cos ey, mayornan ta bisa nos ey mijo bo kies un otro profesion cu bo por tin mas siguridad, esey ta buta. Ku nos ta stòp di chase nos dream, nos soño berdaderamente, pa motibu ku hopi hende ta deskurashá nos, bisa nos ku nos no por logra nada ke sea. Wèl, awe Mars Wold, el a desaroyá su mes den arte di pintamentu, e ta un artista visual, e ta bai splika nos di e challengenan ku e top'é kuné i e ta bai motivá nos tur ku tin e soño di ta kreativo i usa nos kreatividat pa nos por yega leu den bida. Kon ta e mihó manera pa nos por hasi esei? Let's go! Yeah, ke bai andi kiss mi koló no on ku mi ta bai. Kiss bo koló, loke ku bo feel comfortable kuné, kiss bo ta bo koló, anto e nos ta wak kita sali afó. Bo tin bo kwashinan, bo tin sowieso. Kua kwashi mi tin ku sali usa? Ya, awor ki nos a bai yena mas tantu, dus bo tin e parti velen, bo tin esun pa detailing, anto bo tin un tiki mas chikitu tambe ku por yuda pa velen òf kaminda nan ta un tiki mas chikitu. Ok, dus esun chikitu chikitu aki ta pa details lo Si, si, esun chikitu pa details, esaki ta kon pa yena e plek grandi nan. Plek grandi. Anto ya, bo tin bo awa, anto bo tin bo napkin tambe pa limpia bo kwash. Ok. Bon? Bo. Feel free. Yeah. Nos ta bai wak, nos ta bai gewoon purba wak kiko di mira kiko. Yena bo di yena. E design ku nos ta bai yena aki ta Bona Lisa. Bona Lisa mi ta mir'é diferente kaminda na Boneiru. Ke mi ta konosí kuné, mi ta mir'é pero splika un tiki di kiko e brand Bona Lisa ta eigenlijk. Wel, e brand aki ho, e ma ma e ajuste hopi, of ya, tempo ku mi a krea tabata den prome ku. 2020, ne? Ta bo design ta, Si, Yori, si, pa nos si. ta. E tin pa ten riba dje, tur kos Tur kos. Ready, ready for sale. Anto, ja, e brand aki, bo sa, e inspirashon bin mas bien di Mama Smile. Quizás si bo kòrda esei nan ta tin esei un tempu. Awel, e parti ei mas bien eigenlijk a inspirá mi. Paso, ja, e Mama Smile tabata ègt un temporada kòrtiku. Tambe di un Ki aña mas o menos e ku e Mama Smile ei ta ta? Segun mi ta bani 2008, 2009. Si, ta un ratu kuné. Si. Anto, ja, ami mi ta ke manera rebibá e idea bèk, pero un tiki mas den mi forma, anto un tiki mas rekonosibel na worldwide eigenlijk. Awor kiko ta bo forma? Mi forma eigenlijk ban bisa ya e e Mona Lisa mes ta ta krea kaba, pero mi tabata ke tin e parti di ban bisa di Mama Smile ku Mama Smile mes na e nomber, pero kiko otro mas tin komo e ku tambe tin e mesun energia aki ku ta ku tin e mesun vibe ku tambe tin e smile ku tambe tin e e e pose. Dus Mi a kai riba e diseño aki di Mona Lisa, anto I was like, huh, kiko lo pasa si mi duna un trahe kultural? Anto esei mi a bai, si, e toke, e toke boneriano. Dus mi a kuminsá play around, mi a hasi un par di sketch, pinta, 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 despues mi a krea e paña. Ora mi a krea e paña mi di, no, wow, e paña ta bon, pero ki nos hasi ku e nòmber? Mi bo bota Mona Lisa bo sa ya mi ta mi ta promote otro hende su branding kiko kiko pero ki mi por hacié mas unique por un hende wak e nan ta bisa ey wow esaki ta echt algo di Boneiru. Dus e rima keda play around anto mi di ey wow si bo cambia djis e M buta un B e ta bira part di Boneiru caba. Dus esey mi a haci anto ya mi a brand e uit asina como Bona Lisa. Cada artista cu mi a wak riba Instagram of YouTube kiko nan tur tin un nickname pa nan. Vibe artístiko. Dus I was like ok, m'a krea mi nòmber, pero ki mi lo krea pa mi page? So era mi ta manera like ya bo sa kion Mars òf m'a pensa diferente nòmber pero e úniko ku a klik ta Mars World. Dikon Mars World? Paso ya ta mi eigen mundu. Ami por krea loke ku mi ke anto riba ki tópiko ku mi ke paso ta mi eigen world. So era mi a yama e Mars World. Mi a kuminsá stek un tiki mas den parti artista pasobra ya mi ta un persona basta kreativo. Ke men tur kaminda ku mi ta òf diferente mayoria hende konosé mi tambe mi ta basta creative. Mi ta kla pa yuda na diferente área anto pa duna mi parti kreativo anto share esei mas tantu ku mi por. Pero so far mi por bisa ta un artista, un entrepreneur. Dus mi tin diferente taknan ku mi ta hasi ku ta. Ta parti di mi bida. Ya mi a lanta ta ta pinta kaba. Mi tabata pinta diferente manera, kuminsá fo'i potlood ku papel, despues djei stif ku papel. Ya, mayoria hende ku konosé mi den mi kren tempu ku mi ta chikitu, nan sa ku semper un ratu òf otro sea bo ta haña mi den un hoki ta pinta òf mi tin mi map ku mi ta sinta pinta kuné. Klas tambe bo ta pinta pintura nan? Tur ora. Pinta muchanan den klas ku juffrouw den klas ku tur kola no. Nan tabata nan tabata ferfé mi ya bo sa kon motibu di esei tambe den sierto vaknan a buta ku mi punto nan a bin diki swak pero ya atrobe ora algu ta pa bo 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 kita esei fo'i bo mes ma asta stop ku pinta mi por un tempu pero despues mi a haña mi bole bai bek el a yuda mi kopi ku den bida bo sa ke men ya maske tin bari bia bo ta pasa den bo ups and downs nan pero at the end of the day ora bo wak Bo a krea algo ku un persona ta satisfecho kuné. Mi a bisa ma foral den e parti di diseño gráfiko tambe, bo sa ku hendenan ta bin ku nan idea. Ta bo tin ku formulá en ke den otro pa nan por por tin e idea ku nan ta deseá. Dus ami ta tòg wèl bo sa ku mi ta enjoy den esei tambe. Komo artista, ya foral un persona ku ta pinta, e ta siña bo hopi disiplina. Anto ku pasenshi. Pasenshi ta un kos ku bo mester tin den e parti arte dikon pasobra hopi bia hende nan ta kuminsá nan ta wak e pintura ta bai di un sorto di manera òf e fèrf un seka na e manera ku e mester lo a seka òf kiko pero esei ta e kos ku bo tin eigenlijk trust the process. Trust the process anto sigui purba sigui purba sigui purba te ora bo a yena un manera korekto. Ami ta eksperensiando e ta kresiendo bo sa. Mi ta mirando mas hende ta un tiki mas open den den street art. Bo tin awoki diferente gallerynan. Pa colmo nos ta na un aki. Shout out Sobremesa. Anto, ja, nan ta duna oportunidat sowieso na nos youth nan pa por sigui pusha den e parti kreativo. Paso e ta nesesario eigenlijk di tur manera òf tur kaminda ku bo bai, arte ta por ta mezclá ku diferente kos. Anto esei ta eigenlijk yuda e parti inovashon mi ta kere pa ku e community. Mi por bisa mi ni nada di ke mi mayornan a lanta mi na e manera di mas mihó ku nan tabata sa. Korekto, si. Mi a nase na Kòrsou, mi a biba henter mi bida na Boneiru. Anto ya, mi tata ta bombero, mi mama ta partera traha na hospital. Anto ya, mi a haña mi ku diferente tempunan ku mi ta tòg wèl sinta pinta na kas. Mi mayornan tabata hopi, mi por bisa promé promé nan no a komprendé, pero awor ku mi ta kresiendo anto ku nan ta mira mi pusha, nan a sigui motivá mi mas eigenlijk i tambe support mi mas den loke ku mi ta hasiendo awor aki. Dus mi ta hopi proud. Anto ya. Nunka nan no a nan no a give up riba mi talento. Nan semper ta sa ku mi ta tin un talento. Anto esei a ègt ta yuda mi sigui pusha forward. Mi tata tambe ta pusha mi yen bia ku diferente pinturanan. Òf e ta wak un idea e ta bisa mi, ey, tuma aki, bai praktik'é òf bai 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 trèk'é over òf zo. Mi ta kòrda tambe un un di e partinan ku a ègt motiv ya a pusha mi mas den e parti arte pasobra mi ta kòrda. Mi ke sa juffrouw sa ken e ta, pero mi ta bisa su nomber. No, pero mi ta tin un juffrouw ku bo bisa e tempu ei den vooral den e klas e no tabata bayendo shen shen. Anto e juffrouw gewoon bisa mi like wak bo no ta bai gana sèn pintando eigenlijk. Oké, komo mucha chikitu bo mane like oh bo mane like kiko otro, pero ya esei eigenlijk en bes di kibra mi la e eigenlijk pusha mi mas. Anto ku ya, awor ki bo sa kon trahando ku ku brands, trahando ku diferente hende ku mi a yuda den diferente branding i ku mi mes mesun brand tambe mi ta bisa manera like bo sa kon ta bon ku el a hasié tòg pasobra si e lo no bisa mi esei no lo motivá mi mas pa sigui pusha manera mi a pusha awor. You gotta manera mi a bisa you gotta believe in it, you gotta fully commit to it pasobra ya atrobe ta ta abo esei loke loke ku bo ta ta focusing of building e ta ta dibe ta of ora un hende wak nan ta bisa ey ta tal y tal artista a hacié anto esei e impact eigenlijk mi ta ke anto ya e ta e ta part of my lifestyle eigenlijk that's that's who I am mi ta lanta mi ta bisa mi ta lanta mi ta bi mi ta mi ta hasi diferente kos dus ke men ya e ta e ta echt e tin su up and down pero that's part of my life. Mi ta ègt gusta manera un tiki mas streetwear, anto e stay woke tambe ta e stay woke ta huntu ku e Bonalisa tambe, pasobra e ta Bonalisa ta mas un commercial one anto e stay woke ta un tiki mas underground streetwear asina. Awor graffiti, bo splika mi, splika e hendenan, pon nan un splikashon pa e hendenan ku no sa kiko ta graffiti. Well, graffiti ta. Eigenlijk e ta tagging, ma bisa tagging tambe mi por splika, e ta echt un, e manera mas fácil mi por splika ta, e ta un artista ku gusta buta su nòmber tur kaminda. Mi por bisa gewoon asina. Dus esei nos ta yama un hende ku ta hasi grafiti. Sí, korekto. Anto e ta den un forma di rebellion tambe, ke men ban bisa na New York nan ta e mundo di graffiti a kuminsá back in the nineties. Anto e tempu aki nan tabata usa un tiki mas komo rebel pasobra hopi hende nan ta bai protestá anto e tabata un forma pa ekspresá nan mes un tiki mas no komo lèternan so pero ta tin diferente ku tabata tin imagery òf ta tin cartoonish anto ta tin diferente hende legendsnan manera Scene mi tin Cope. Mi tin diferente otro artistanan tambe ku ta legendary den graffiti ku ta hendenan ka yegi tag diferente kamindanan. Anto tag riba buildingsnan haltu, riba train. Tag ke men di ori ta pone e. Puta nan nomber. Puta nan nomber. Pa laga hendenan sa of e otro otro hendenan ku tambe ta den e mundu tambe sa ku ey tal i tal persona tabata aki. Well ya, prome sowiso tin un idea. Pero bo tin bo idea bo ta bo ta bo a kuminsá ku algu kaba. Anto Eric kuminsá pensa ken ta e hendenan ku bo ke target, ken ta bo clientnan ku bo ke target, ken tipo, den ki tipo área bo a bezig, si bo ke bai streetwear, si bo ke bai classic, si bo ke bai fancy, si bo ke target pa hende muhénan so, bo ke target pa hende hòmber so òf unisex tambe mezklá. Ke men tipo di hendenan ku bo ke target, eseinan eri bo tin ku wak anto eri pa bo kuminsá focus mas den ki tipo di área bo ke bai. Foral si ta t-shirt, bo tin karson, bo tin pechi, bo tin bril. Ke men tin diferente manera ku bo por focus den diferente área ku bo por kuminsá create un branding. Mi ta bisa asina Boneiru tin hopi talento, hopi mes. Mi ta spera ku por ta den futuro nos lo por haña un, ya, un área ku hendenan ku tin talento por ekspresá esei. Anto, ya, souiso tin diferente área kaba, pero sigui tòg wèl, komo bisa, support e áreanan aki paso awoki tambe vooral nos sa awoki ku tin hopi ya, violencia riba kaya, gun violence ku diferente kos, anto ya ami mes tambe ku ta duna les di di arte mi sa duna workshopnan tambe, dus mi ta purba na motiva mas hende pa sostene nos nos hendenan ku ta ya pushando den e konan aki ku ta ku ta bon pa e youth, pasobra a lo largo trobe. Por ta un mucha si ta sinta pinta of sinta relaxa su mes riba un pintura, e ta casi un diferencia hopi grandi den su bida despues di tempo. E simplemente ta cu bo no mester tin tur e conan profesional awoki, pero si bo por cuminsa practica poco poco anto build up to it, anto ya, usa e instancianan cu tin manera sobremesa, tin un otro instancia mas den caya, mi kisa Young Meneer tambe tin, ke men tin diferente instancianan cu tin. Un área chikitu at least awoki ku bo por bai anto hasi bo kosnan. Ya un studio chikí pero den mi kamber mi ta pinta tur ora. So mi ta tin mi mi mesa, mi ta tin mi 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 ezeltje tambe ke mi ta set up tur kos aki anto djis pinta basilá. Awoki na kas mi tin un studio un tiki mas grandi, mi ta focus mas tantu den studio. Anto ora mi tin ègt proyektonan mas mas grandi mi ta bin manera na sobremesa òf mi ta bai un otro plek ku mi tin un tiki espasio mas grandi ku mi por ya pinta, prepará tur kos enso. Sí, m'a m'a yega partisipá na Aruba Art Fair, esei tabata hopi fun, m'a konosé diferente artista for Portugal, China, mi ta tin di Europa tambe, mi ta tin asta di Canada. E men hopi diferente artista nan ta great pa bo por conoce nan anto volg nan workshop nan pasobra nan tin años nan di experiencia anto pa bo por wak con nan techniek nan ta con nan ta haci cierto por ta line work of con nan ta control cu e bleki spuit of tin ta usa kwashi anto djis pa bo por pasa un tiki den nan sapato anto ya siña un tiki con con nan ta haci nan arte anto via di esey bo por Crea bo eigen art. Ma segun mi mi tin e basic colornan ku ta kla aki. Awor e ke mi ta kere ta laga mi tin ku laga e seka pa mi dal e liña fininan sobrá ku falta. Pero mi ke sa mi tin esi wa. Sea komo mi ta haña e. Mi ta haña e resultado keda fiho pero mi ta haña bo e proseso e ta tuma su dedikashon. E ta tuma su dedikashon. Enton ya atrobe ta p'esei atrobe. Como artista e ta tempo cu bo ta hinca den dje. Anto ya, tin par di bia ora bo ta asina leu den e proceso, tin cierto procesonan cu bo a haci ta haci ta bay super mal liente. Ta tacticanan cu bo ta siña ora bo ta bezig ta verf of pintando. Dus e ta take skills. Take skills. No, mi ta gradeci bo, mi ta gradeci bo pa e oportunidad, bo tempo, anto tambe ya pa regla e espacio pa nos ta por haci esaki posibel. Anto di mes mi ta laga e espacio abri pa abo pa bo sa bo por duna e hubentud efo cu tambe ta creativo, cu tambe ta diseña, duna nan bo mensahe, bo palabra cu abo ke duna nan. Ya, ami mi mensahe pa ya e pueblo of e hubentud anto, ya sigui pusha den loke boso ta kere, don't give up. Ni maske ku yu hende no ta kere den bo, kere den bo mes, esei a promé en final. Anto, ya, keep pushing. Ki mami por bisa, tur dia ta un stap, tur dia tu bo tin ku sigui pusha. Dus, mi ta enkurashá nan tur, òf tur hende ku tin un meta, ku tin un vishon, sigui pusha. Pasobra un dia bo lo yeg'é. Thanks, man. You're welcome, brody. Seso. Aun danki pa e tempo, man. Danki, danki, danki pa tabata ku nos den edishon dos di Rise Up. Manera bo sa, nos ta warda bosan ki dos siman atrobe pa e siguiente episode di Rise Up. Let's go!